Nyob zoo cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj ywg nyob thoob plaws qab ntuj no na. Hnub no kuv yuav muab ib lub sij hawm coj los mus qhia txog tsob tshuaj ntawm no rau peb txhua leej txhua tus tau coj siv na. Ua ntej thaum kuv yuav qhia, ces kuv thov nej tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho muab ib lub sij hawm coj los mloog mloog kuv piav thaum pib mus rau thaum xaus, nej thiaj paub txog hais tias tsob ntawm no nws yuav zoo yam tshuaj twg na, nws yuav zoo yam mob twg na. Ces tsob tshuaj ntawm no nws kuj zoo ntau ntau yam. Nws kuj yog zoo mob laug mob duav ob yam no. Nws kuj zoo uas cov ntshav tuag nyob hauv koj lub cev na, zoo ntshav tuag nyob hauv lub cev thiab, mob laug mob duav thiab. Ua li no, yog hais tias koj txawm yuav yog poj niam txiv neej, los yog thaum uas koj mus khwv khwv es koj mob laug heev os, los yog hais tias koj mob duav, ces uas tsoo rau hauv koj lub pas ntshav los yog na, thaum no koj yuav tsum tau mus nrhiav tus tshuaj no coj los chais, muab khawb es muab chais coj los mus tsau cawv haus na yom. Thaum no koj yog ib tug txiv neej uas koj muaj muaj mob laug los yog mob duav ntev ntev los lawm es koj daj daj koj yuag yuag ntawd, ces koj mus dawj tsob no na. Tsob no coj los mus tsau haus, tsau cawv haus na yom. Ces lub hauv paus no, cov qos ces nws kuj xiav xiav li no na. Nws xiav xiav li no ces koj yuav tsum tau mus dawj cov qos no coj los mus tsau cawv kom nws dub nciab, ces koj mam li muab haus. Ib hnub ces koj haus ib khob, ib khob uas tsis tshua loj heev, luaj li lub khob haus cawv me xwb. Ces koj muab haus, haus ib khob ib hnub, ib hnub koj mus ua teb los ces koj haus ib khob li ntawd, haus ib ntus mus xwb, ces nws yuav ua rau koj tus mob hauv koj lub cev qhov zoo, koj yuav mloog tau hais tias zoo na, vim nws zoo mob laug mob duav na, ces yeej yuav pab tau koj na. Vim tau kuv ho qhia li no rau nej los kuv tus txiv yawg nws yog ib tug mob mob muaj muaj mob laug mob duav, ces nws kuj siv los rau ntawm nws zoo lawm. Muaj mob laug mob duav kawg nkaus, nws kuj los laus lawm ces muaj muaj mob laug mob duav, ces nws twb siv rau nws zoo lawm. Es kuv thiaj li muab hais qhia rau nej txhua leej txhua tus. Tsis tag li ntawd los cov tshuaj tam sim no uas nej pom ntawm no, tsis hais Hmoob tsis hais mab Suav, lawv kuj nrhiav nrhiav txog yam tshuaj no kawg nkaus. Lawv kuj tuaj nrhiav nrhiav thov mus cog, lawv kuj qhia tias yog ib yam zoo tshuaj heev, yog li no thiaj yuav tau cog kom muaj. Nyob rau ntawm yus Hmoob ces yus tsis tshua txawj siv, tab sis nyob rau ntawm mab Suav lawm, lawv hais tias tsob ntawm no nws yog ib tsob zoo tshuaj tshaj plaws no. Kuj muaj ntau ntau tus tuaj thov ntawm kuv txiv lawm na, ces kuv ho muab qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias yog zoo yam tshuaj no no na, zoo yam mob no no na. Es peb ho nco ntsoov cog kom tsis txhob poob noob tshuaj, tom qab thiaj tau siv na, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Vim thaum yus muaj mob yus thiaj li yuav tau coj los siv na. Yog hais tias peb tsis cog ces thaum muaj mob yus kuj tsis tau na.